Malɛ, malɛ wec Nuɔrä. I hope liŋ yɛn a. Go̱rɛ mi nin dan dhiec. Takɛ information mi tɔt mi go̱rɛ wä ba lar. Ta̱a̱ ni rɛy fundraising amɛ thiaŋ. Cɛ kɛ mi ŋäc yɛn ɛ wee ca lar wä fundraising bä ciɛŋ ni jɔkdɛ. Dee nɛy tin kɔn tin ca ŋä kɛm support ni kɛn. Dee kɛ jiö, thank you very much. Kɛ lat kɛ anɔŋ ca lat kä Naath Network. Ɛn ni ram mi ŋäc yɛ wee nɛnɛ ci support cɛ kam ŋä lar ji̱ thank you. Ŋän mi naan dɔ̱ŋ bä ku ben thi̱n. Ɛ ruac mi tɔt ɛn ɛ go̱o̱rä bä kuɛnɛ. Fundraising ɛ thiaŋ kanɛ päl. Bia ŋä cop lɛɛr. Dɔ̱ŋ cɛ bi jäny kä mi lat ɛmɛ. Ba bi lar i̱ thank you kä jiön i̱ yɛ ɣöö fundraising ɛ cä tuɔɔk. Ni kɛ 2 day, 3 day ago ŋänɛ ni jɔɔdɛ mɛn mi cärä kɛn täämɛ. Lar ni nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ca support ni kiɛn ca kä ŋun kɛ pan buɔdɛ kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Walɛ ca bot kɛ nɛy da̱ŋ wäl kɛl. Thank you very much yɛ nɛy da̱ŋ wäl kɛl tɔ. Kɛ lat ɛ gɔaa naŋ dɔ̱ŋ cia lat kɛ kui̱ri kɛ min ci tuɔɔk dhɔran. Ŋän ta̱a̱ kɛ information mi tɔt mi ci ŋä cop walɛ. Cɛ ta̱a̱ kɛ ruac mi tɛkɛ dhol mi tɔt mi ci ŋä yɔt kä today. Cɛ ciötdɛ cɛ ni bi mention. Dhol ma think ba la ran a yot. Cɛ ŋä jiök Green Town a nyamar ŋän cɛ inɛn la wä ji̱ lɛ di fundraising. Kɛ kui̱ gan lɔkä tin kɔn tin ca wec lɔkä ca dä ɛ kumɛ wut in cɔal Salva Kiir. Lakin wec lɔkä ci jɛn manan dɔ̱ŋ ci dakä rɔadɛ. Mɛn kɔn ji̱ a yot bä wec da yɛ tekɛ riɛk. Tämɛ dee yɛn la mention kɛɛl yɛn ɛ tin kɔn la nɛn ɛ yɛ lät yɛn ŋɔak. Kɛ mɛ nanɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔr ɛ lɔkä cɛ ku ji̱ dhol ɛ tɔt. Cɛ jiɔ tɛth luaac mi di̱t kɛ ruac mɔ ci lat ɔ. Cɛ jiɔ mi la nɛn ŋa̱ la wä nɛn ɛ ba duun lɔkä ba yɛ bɛ mention a lot. Ci di̱t ni ɣöö i̱ ɣän nyɛ lɔkä. Lakin riɛk lɔkä cɛ tekɛ cɛ la extra. Kä riɛk kɔn kɔn nuɔri. Kɔn riɛk mɛ cɔl i̱ dak na i̱ kumɛ. Riɛk dan kɔn diaal kɔn gan nuɔra. Thilɛ ram kɛl mi dee lar wä nɛnɛ i̱ ciɛ riɛkdɛ. Min kuala kua mention ni riɛk lɔkä ba lat yɛ today. Min kuala ni thiaŋ wä luaŋ ni gaat kɔn i̱ ci cop kä köpɛ dak i̱ ci dit. Ciɛ mari lɔw ci nyieny ni kɛn kɛ ja̱ŋ kä rɔadɛ. Lɔw nyieny kɛ kɛ japɛ mi te kɔr ruac täämɛ. Japɛ mi go̱o̱ri gaat mi ci ɣɔk cɛ kɛ go̱r. Ala wec mëë ci dee jäŋä mëë cɛ wä rɛy lɔkä mɛn ba ciɛɛr kɛ yɛ täämɛ. Ma thuri diaal kɔ la mäth kɛ na. Ci kɛ töl puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Ɛn dee jäŋä kɛnɛ dee tɛɛt ni dee wuluny. Ca wec kɛn däk kɛn wec kɛn itin kɔn la ji̱ wec. Ɛn täämɛ ci da̱k wec cɛ tuɔɔkä kɛ tuuk kɛ li̱w kɛ kɛ rɛw. Ma thuri tin kɔn la maath kɛ pi̱w rɛy wec kɛ ɣöö kɔn thilɛ nɛ yiër rɛy lɔkä raara mi di̱i̱t mi yiër nɛ kɛ ma thuri kɛn puɔl. Bi nɛ yɛ la thuɔ̱k kɛ liɛr kɔn nɛ ti kɔn la ji̱ wec mɔ. Yiër nɛ yɛ kɛ ɣöö bi nɛ maath rɛy puɔli kɛnɛ pi̱w ma thuri bi nɛ ɣɔɔ kɔ tet puɔl gɔw ti ba puɔlkiɛn ba kɛ rialikä. Bi nɛ tet kɛ jiewni plus pi̱w ma thuri kɛnɛ kɔn maath nɛ kɛ rɛy dhɔara. Gaari ti kɔn la ŋuɛni tëë kɛ puɔl ci ɣɔk kɛ la cop. Puɔl tɔ ŋäc kɛ kɛn kɛ jal la jäl kɛ kɛ rɛy ruɔk. Min ca wec dä ca wec dä ci ɣɔk thil pi̱w tin kɔn maath kɛ wi̱c gaat. Ci na puɔt ala wä dee na wä rɛy ruɔk. Dee puɔl tɔ dee gaat dee kɛ na wuɔth ni puɔl tɔ rɔ. And then ci jäpɛ cɛ wä rac mi te kɔ ruac tämɛ. Mi la jiö yɛ wä riɛk lɔkä di̱t. Ko lɔw mi tekɛ ŋuanan wä bɛ kän la wä nɛnɛ ca rɛydan kɔn nuɔri diaal ca yɛ kɛɛrɛ jäpɛ. Wä ci lɔw rɔ̱diɛn thop kɛ jäpɛ ŋuanan. Thilɛ mɔ dɔ̱diɛn wec gua̱a̱r mɛ ci nɛ lat yɛ walɛ thuɔ̱k. Min jiö yɛ wä kɛn kuay ti kɔn la gaa lɔkä ti kɔn dɔ̱ŋ ci cop kä köpɛ kɛ ci li̱w kɛ buɔth yɛ nuɔri cuɔ̱ŋ thi̱n. Kuɛnɛ i̱ support kɛ yio̱w. Ɛ wä kɔn ci nyieny ni nɛy kɛ ja̱ŋ kä ruaadɛ. Ci nyieny ni nɛy kɛ kumɛ Salva Kiir kä ruaadɛ kɛnɛ kumɛ tɛt ɛn ɛ lɔw. Nyieny nɛy kɛ jäpɛ. Ko a gua̱n tɛɛra ni wän. Mi cakɛ tekɛ riɛk mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ tetdɛ bɛ dhil cɔl. Ciɛ ma wecdan ɣöö cäŋ nɛy ti ca lɔc ca puɔ̱t ɛ kɛn. Cäŋ nɛy ti ca lia̱a̱ ca yuɔr jɔɔdiɛn ci kɛn lia̱a̱ guic ala duɔ̱ɔ̱r. Wec inan i̱ cɔl rɛy lɔkä. Ɣöö cäŋ nɛy ti ca lia̱a̱ yuɔr jɔɔdiɛn ci kɛn guic ala duɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛŋɛ nɛy ti dual kɛ lia̱a̱. Ɛ ciɛŋɛ nɛy ti dual kɛ lia̱a̱ ca dee ciɛŋ wecdan. Tëëkɛ dhurumni ni ti ŋuan ni te rɛydɛ kɛ ɣöö te duŋ pi̱i̱ni tëë thi̱n. Ri kɔn diaal mi cuali ɣöö te pi̱w ɛ rɔɔn pi̱w la luakä na. Ɛ cäŋ ɛ mac mi dɔk la wä yiër ɛ ŋa mi yɛ cop wä yiër. Bi yiër bɛ mac ɛmɔ bɛ ŋa ci mac ɛmɔ ci bi keep going. Bi pi̱w ba mac ba wä ŋa ci bi na riŋ. Bi nɛy diaal pi̱w wä jɔm ba kɛ bi yɔr wa mac. Bi mac ɛmɔ bɛ yiany mi tëk na. Rɛy yiër ɛmɔ la tɛkɛ rɛy ti cam kɛ thi̱n. Ti luäŋ na kɛ rɔ̱diɛn. Mi cɛ thil kuäär raar, cɛ thil mi cam kɛ raar, bɛ tek mi cam kɛ yiër. Nɔmɔ ɛ different dan. Kä yɛn ɛ diaal te dho̱rkun kɛ thok yiër. Mi di̱i̱t da̱kda kɛ da̱k mɛ, ɛ kɛn tɔ̱rɔ ci kɔn tɔr biet ɔ. Ci duun jäpɛ, cɛ kɔn tɔr biet. Kɔ jäpɛ gua̱n tɛ̈rɛ ni wän. Mi cɛ tekɛ wɛy mi jiäk ɛ dhɔra. Koni wän dhɔra gaŋ kɛ jɛ ŋuɛni. Ŋuɛni lɔ kä ca jɔk diɛ rit ko̱o̱l lo̱k ɛn mi cop mänkiɛn. Kɔn mä lɔk ti nɛn yɛn ɛ ti. Gaŋ kɛ nɛy ni gaŋ. Ɛ wuni kɔ. Mi ci cop män kɛ kɛ lo̱k ɛn ɛ lɔŋ la thop kɛ rɔ kulu. Mi la nɛn yɛn kɛ ko̱o̱t ti di̱t ti la tɛɛr kɛ ti ca rɔ̱diɛn bar. Lo̱k kɛ ni ni ɛ wä nɛn ɛ bikɛ cop gua̱a̱th ɛnan ɛ guiy kɛn ɛ la wä nɛn ɛ ci mänkiɛn cikɛ cop thi̱n. La thop kɛ rɔ. Kɛ wut ɛ jɛn i̱ lia̱a̱ wut ɛ thilɛ mac kälɛ mi ci gat, mi ci li̱w kä ti kɛ gat. Gat ɛmɔ bɛ muɔɔr kɛnɛ man bɛ kɛ lɛ lɔ gam. Cikɛ diɛ thi̱n. Nɔmɔ dee la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ mi go̱o̱r nɛ fundraising in tɛmɛ kɛ ɣöö lia̱a̱ dee cɛ di̱t. Ɛ kui̱ jäpɛ. Kä jäpɛ näk ɛn an dɔ̱ŋ näk ɛn an näk ɛn män kɛnɛ gaat. Ala gaat in tiɛni tin kɔn ci jäl kɛnɛ dɔ̱ŋ män. Kɛ män ŋut kɛ. Ala gaat kɔn tin lɛm tin jäl. Kɛnɛ män kath naŋ kɛ. Min bä nɛy ɛ la̱r yɛ clear. Mi la very good message. Nɛy diaal ala ruac luat kɛn ɣöö ca na näk ɛ regime Salva Kiir. Ca na näk. Ciɛ lia̱a̱ regime Salva Kiir ɛn ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Mi jiök yɛ ɣöö kɛn gaat kɔn dɔ̱ŋ ci cop kä köpɛ yɛn Nuäär kä ŋuan diaal mi nhɔk yɛn tëk lɔkä. Ɛ nhɔk yɛn ɣöö dee lɔk tekɛ kuay rɛydun gua̱a̱th ɛ bi kɔn wä ja̱l ala kuany run. Min ci gaat kɔn ɛ lät kä kɔn kä ɣöö na̱k kɛ kɔn i̱ kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ wä ce̱tkɛ nɛy ti te kɔn wi̱i̱nikiɛn ti tomorrow. Ku kɔn nɛy tin thil luɔt. Kua kɔn lɛ näk kɛn ni kɛ ɣöö ba kɔn woc kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ dignity dan kɛnɛ buɔ̱mdan. Ci gaat kɔn tetdiɛn cu cuɔth thi̱n. Min länɛ yɛ. Gaat kɔn dɔ̱ŋ ca rɔ̱diɛn ba rup dɔ̱ŋ dee rɔ̱diɛn lɛ wä gör wɛɛni. Tin kɔn dɔ̱ŋ dee lɛ wä ja̱l kɛ thok ruɔ̱pdiɛn dee kɛ lɛ wä pɛn gua̱a̱m te luäk. Ci jäpɛ nyuuth thaariɛn in te kɔn ruac ta̱ŋ. Kä gaat tin kɛn tin mään kɛ ɣöö wuni ka tɛr ko̱r gua̱a̱mɛ. Wuni ka tɛr kɛ ko̱r gua̱a̱mɛ. Män kɛnɛ ŋuɛni dhɔɔli ti tiɛni ti kɔn. Kɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ ci kulɛ riŋ rup wa gua̱th ti pi̱w wa kɛ kɔŋ a kɛn. Kɔ dee gaat dee kɛ wä math kɛ li̱w na kɛ rɛw. Ci di̱t ni buɔth kɛ rɛw di̱t ɛ. Kɛ thilɛ wä pi̱w. Ci jäpɛ cɛ nyuur wuɔth ni yiëë ti tɔrɔ. Näk ɛ gaat kɛnɛ män. Kä jɛn pi̱w cɛ rɔ̱ŋ ku wun rɔ̱diɛn li thop. Kɛ jɛ ɛn gaat ɛ tɔ̱ kɔ dee kɛ tëk. Cɛ rɛ mi nyieny nɛy. Kɛ ko̱ri da̱rɛ wä däm dä kɔr wɛy. Ciɛ riɛk kɛɛl ɛmɛ ŋɔ̱ɔ̱th nɛy kɛ ɣöö mi riɛk kɛɛl li̱w go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p ɛ ya to̱l ɛ yɛn bo̱r cärɛ kɛ ɣöö bo̱r cärɛ ya kɛɛrɛ. Derɛ duɔ̱ɔ̱p dee luäŋ ɛ to̱l ɛ bɛ cop. Kɛ ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi to̱l kɛ ɣöö ɛ wuni. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi kulɛ to̱l män kɛnɛ gaat ti thil lua̱ŋ. Wec gua̱a̱r yɛn gɔ̱n ɛ luäk thil mi dɔ̱ŋ. Cäŋ ni ɛmɛ nɛɛn ɛ luäk da jäl ɛ yɛ ja̱l kuɛt ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth. Ɛ ɣöö te nɛy rɛydun gɔaa. Rɛy lɔɔkä nɔ mi wa i̱ päl ɛ puc ɛ ba kä dhil thuk lɔk ciek ɛ mi a kä thuk. Ɛ bi kuaykiɛn wä la nɛy tin kɔn la nɛy ti tɔt ɛ ci cop gua̱a̱ cikɛ cop thi̱n ɔ. Wec gua̱a̱r bi kɔn cuuc. Bi kɔn cuuc kɛ bär. Te nɛy kɛ bär kɛ kui̱ mi. Bär kɛ kui̱ mi joc nɛy ni kɛ mëëdan kɛ ko̱r. Te nɛy kɛ matter of one week kɛ. Bikɛ luny wi̱i̱ nan. Bi jäpni ba wecdan ba pua̱t. Ba yɛ cieŋ yɛn wäri tin kɔ̱kiɛn. Cia ŋu bɛy bɛy mi bia ŋa̱c ɣöö kɛn lɔw. Ɛ thi̱i̱w mi bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö tekɛ rɛy lɔkä wanɛ mɔ. Ɛmɛ bä thop la information guɛy rɛy dɛ lɛr kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ luäk da dek dek. Luäk kɛ nɛy dek dek kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. Mi nyieny nɛy kɛ do̱o̱ da̱a̱r rɛw. Ci jɛn ko̱r ɛ näk nɛy diaal, ɛn ko̱r ɛ näk nɛy diaal cakɛ kui̱dɛ la̱thi̱n. Cakɛ mec ti gɔw ti ka̱n ɣaar rɛy ko̱ri diaal yɛ kɔn cakɛ kɛ jɛ. Cakɛ dee yɛ dan inɔni yak cakɛ jɛ luɔc jɔw. Mi ci ku ben ni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci jäp rɔɔdɛ nyɔk lony dɔɔr käbä gaat teni kɛnɛ män. Ŋut di dɔŋ kɛnɛ gaat ti tiɛɛni tin ca ja̱l luäŋ. Ɛŋu mi dee lɔ wä lɛl. Cäŋ bum kɛ cär ni ŋu bum la thuk. Cakɔ surrender. Min länɛ yɛ min go̱nɛ iluäk ɛn tämɛ go̱nɛ iluäk kɛ gaat kɔn dɔŋ ci cop kä köp rɛɛ wi̱i̱ kiɛɛr gua̱a̱mi. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛnan ɛn dɔ̱ŋ bi nɛy diaal in la nuääri to̱l thi̱n ruun bikɛ lɔ wä kɛɛl kɛ yɛ ba lɔ wä nyuɔ̱th. Lakin lɔ wä ti te rɛy raar rɛy cuɔ̱c ni̱t. Cuɔ̱c in cɔl i̱ cuɔ̱c pa̱ny cäŋ ɛn raan ci thok di nɛmɛ. Cɛ dee lɛp mi ji̱ ram mi tekɛ lua̱ŋ ɛ ruac ji̱. Kä ni ɛ ŋa̱c ɛmɛ naan dɔ̱ŋ wä. Seriously. Ɛ jɛn naan jiön ɛ yɛ ɣöö kä ŋa̱a̱t ɛn kɔn ɛn dɔ̱ŋ ci cop. Wi̱i̱ kiɛɛr gua̱a̱mi kɛnɛ gaat kɔn ci cop rɛy ciɛ läŋ. Nuääri kɛ ca yɔc kɛ buɔth. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ dee wa kuay ti kɔn dɔ̱ŋ dee yɛ wä luɔr run ti dɔ̱ŋ dee lɔw lɔw nyuɔth gua̱a̱ na dɔ̱ŋ bi tëë lo̱th ɛ thi̱n. Kɛ duɔ̱t bumɛ lɔ ɛn pi̱w ciɛ rɔ kual guiy kɛ mi wee wun wä thurun kɛn gaa dhɔl ti tiɛn ti rɔ̱ kɛ dhol nyiee tiɛn tɔr ba rɔ diɛl lɔ jiɛc. Ba wec lɛ lɔ nyɔk kam nhial jɛn ɛ kɛn ci japɛ kɛ nyuɔɔr wäth ni puɔl ti kɔn kun a lɛ wä riŋ thi̱n. Ɛ kɛ wä dee na wä ma thi̱n kɛ pi̱w. Nɛɛnɛ jal inan in dɔ̱ŋ jäl kɛ yɛn tämɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣän cä la̱r rɛydun a lot. Nuɔ̱ɔ̱ri cä la̱r rɛydun 100%. Slow in jäl kɛ yɛn tämɛ. Slow motion in jäl kɛ yɛn tämɛ kɛ luäkda. Ɛn ni group inan in dɔ̱ŋ cɔal i̱ ɣöö luakä lɔw thi̱n. Jäl na mäth ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Ci nɛ jiäk nɛ ikɔ tɛ nɛ ikɔr puc. Lakin kɛ ɣöö te nɛ ithin gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Ŋäc kɔn yɛ tuɔɔk kä Pangak canɛ läthin. Cɛ tuɔɔk kä Nasir canɛ läthin. Wi̱i̱ kɔn diaal cɛ tuɔɔk thin lät kɔn thin. Guiy kɔn rɔ̱dan. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan la lat kɛ lät. Yuk ɛn cuanɛ rɔ̱dan ŋäthin. Cäŋ cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi bä lat yuk ɛn la go̱o̱ri ni da̱k. Bɛ gaat dhuaarɛ bɛ kä kulɛ employ. Ba yio̱w ti ŋuan kulɛ wä jek kɛ wä ci raan wä rɛy riɛkä. Gaat ti kɔn go̱o̱r raan ɛ wä bɛ mɔ gic dɛ pay kä kɛɛl ba i̱ yio̱w pay kɛ yio̱w diaal kɛ anything bi wä jɛ wä. Ci yio̱w ku ci kɛ receive already bi gaat ku tin daal rɛw kɛ ciekdu bikɛ lɔ tik kɛ ci nyin kiɛn diaal ci kɛ cu lat. Kä mi wi̱i̱ cu luny kä kɛ bi cu bi nyuur thil lan dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri mɛn i̱ ci lim ni wä bi retire. Jɛn tik na lɔŋ lat UN. Thilɛ luäk mi cuali deri no̱o̱ŋ mi cuali ni mi cɛ wä cäŋ mi cɛ wä tekɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn mi ya luäkdɛ mi go̱o̱rɛ. Ɛ cɛ wä jek thi̱n derɛ nɛ iti derɛ kɛ lɛ nyɔk kɛ ti jɔk. Jɛn tekɛ te UN, UN lätdi ni ɣöö ɛ wec a däk. Gua̱a̱m mi ci däk go̱o̱rɛ ni ɣöö derɛ tëër ko̱r. Okay. Cuanɛ rɔ̱dan gäi kɛ UN. Lanɛ lat na nɔŋ dee kɔn luäŋ. Ath kɛ kɔn ɛ ti go̱o̱r kɔn ɛ wä dee ci man kɔn dee kɛ tik. Nɔmɔ an dɔ̱ŋ dee ilar yɛ. Mi dɔ̱ŋ dee ilar gar i̱ Jubɛ. Tin kɔn ɛ nak kɛ ci man kiɛn nɛ ti ca ci man kiɛn kulɛ protect. Ŋa̱th jɛ ni gɔaa wä nɛnɛ ca kɛ bi ciöl yɛ mɛn cäŋ kɛl. Mëë dan tɛkɛ ji̱ bua̱a̱ŋ ti ca rɔ̱diɛn dol ti lar kɛ jɛ kɛ nɛ lo̱r ruac. Nɛ yɛ tɔ̱ɔ̱l a ɣöö kɛ ɣöö ca kɛ nöp ɣöö yɛn cuarɛ rɔ̱dun bar. Ɛnɔnɔ kumɛ mi la kumɛ a ji̱ go̱r ni ɣöö bɛ wä wi̱i̱. Kɔn nɛnɛ bɛ wec bɛ wä rialkä. Mi ŋäc rɔɔdu ɣöö ji̱n ji̱ raan kumɛ. Cu rɔɔdu bar. Nyuuri dhɔru bi kumɛ bɛ i̱ ben protect. Mëë cikɛ lɔ nyuur, what is going to happen? Ca kɛ nä kä lar kɛ jɛ ɣöö i̱ kɛ ciɛ mani lo̱r ruac i̱ wec lo̱r ruac. Kɛn ji̱ wec lo̱r ruac kɛn kɛ tik. Cikɛ li̱w kɛɛl kɛ nɛy ti lar kɛ jɛ ɣöö cikɛ ji̱ wec lo̱r ruac. Ɛ leŋ wun ɔmɔ kɛn lo̱r ruac ja niɛŋ kä kumɛ. Kɛn na jiɔ cuarɛ ji̱ bua̱a̱ŋ cuarɛ kɛ näk. Tämɛ cikɛ dhil li̱w kɛ gaat bua̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn mi mu ji̱n mi ŋot i̱ tëëk ɛn tämɛ ti̱n kä köp wec kɛɛl. Ci ŋot kä buɔ̱ŋ kä ci ŋot kä Walgak. Kä jɛn section ɛ bä lo̱r ruac thi̱n kä jɛ ram mi lät kä kumɛ. Kuɛlɛ nän kɛ cie mani yɛ seven kä. Min bä thiec kɔn. Kä kɔn diaal tɛk ram dee ilɛ lar wä tɛk gat dhɔaariɛn mi ken yat mat rɛy lieth mi. Kɔn diaal ŋän na kɔn gat dhori kɔn. Tɛk kɛ nɛy ti bi kɔn kɛ wä bɛl go̱lä. Ti ca kumɛ. Ca accept bi gaat dhɔaarun kulɛ jiö cuarɛ ko̱t tɛr. Kumɛ a wä wi̱i̱. I̱ yɔŋ kumɛ mi cɛ cup wi̱i̱, what is going to happen? Cɛ gaat dhɔaarun cɛ kɛ wä ŋic. Nä kɛ kɛɛl kɛn gaat nɛn ti ji̱n cikɛ gaatkun. Kumɛ nɛ mɛ cɛ protect ni na ko̱ thilɛ kumɛ mi dee gat mi tɔt mi ciek kɛ mi naan ni ci kɔn nɛn ca ŋuɔn ŋuɔ̱ɔ̱dɛ. Mi dee na kumɛ la gaŋɛ ni cap nɛ mɛ ciɛ kumɛ. Kɛ nɛy ti ca ro̱o̱diɛn jiäk kä ɣöö ba däk ni ro̱l, ba mun ba däk, ba dhɔl Nuäärä ba ŋa̱r ŋa̱r. Bi Nuääri bikɛ la kuany, bikɛ la migrant wuɔth wi̱i̱ni diaal. Ba dignity diɛn ba forget. Ɛnɔnɔ bikɛ riaw, bi buɔ̱mdiɛn bɛ thil, ba wec lɔ la̱tdɛ nɛy ti thil ma̱a̱ny. Ba wec lɔ kɔa. Ba resources ni Nuääri diaal tin kɔn in te rɛy Nuäärä. Ciɛ kɛ ja̱th nak na cɛ tekä Bentiu. Mi wä na kɛ agiga. Ja̱th ɔ kɔa kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ɣän tekä Bentiu. Mi tëëkɛ gaat ti muɔth lɔcdiɛn ti dɔaŋ kä lɔcdiɛn wä kɛ gaat Nuäärä. Ca cuath in ja̱th tekä Bentiu dan a ŋuɔ̱t nyieth na. Ni Europe Museveni derɛ ŋuɔ̱t bɛkɛ bɛ Riek Machar bɛ go̱ri bɛ benä. Kɛ ja̱th mi dɔap kɛ ciëndiɛn. Ciɛ wä ci kɔn lät kɛ lɔc kɛɛl. Bi lɔc kuan bɛ wee ŋänɛ. Bi lɔc jɛ daanɛ nɔŋ go̱o̱ri wä dit lɛ duɔ̱ɔ̱r bi wee dit duɔ̱ɔ̱r la̱t. Bi lɔc jɛ daanɛ jiäk bi wee wiee kɛ ciɛ maarä kɛɛl. Ciɛ jiɛ näk kɔn. Kɛ mi cuŋ kɔn kɛ lɔc kɛɛl ŋut dee kɔn näk. Ti diaal ɛ nak kɛ kɔn tuɔɔk kɛ rɛy dhɔran. Ɛn ja̱th ɛ nak kɛ ro̱l kɛ liw tuɔɔk dhɔran. Kɛn i̱ diaal ɛ maar kɛ kɔn kɛ jɛn ja̱th thilɛ mi maar kɔn kɛ na gɔlä. Kɔn South Sudan jiäk yio̱w ni kɛ gɔlä ti gɛr yio̱w ja̱thä. Ani jɛn ja̱th. Mi ca waŋ kä Bentiu yɛ duɔ̱p Bentiu ja̱th ɛ dämɛ guɛc yɛ ci na dee ŋuɔ̱t nyieth na. Dee lɛ wä nyɔk tuɔɔk zero level. Dee lɛ ten na ca na kɔn in ja̱th ŋuɔ̱k ni. Mi ca wä guɛc kɛ jɛ thil gua̱m dee kɛ wä thil. Ciɛ bi gat kɔn kulɛ wee gɔaa wä na nakɛ thilɛ riɛk gɔaa bɔ wä mi tɛkɛ duun mi naŋ gat kä Uganda. Kɔn in ko̱rɛ tɛɛr kɛ ŋänä kɛ nɛy diaal gat kiɛn naŋ kä Uganda. Ca gaat kiɛn ca kɛ naŋ kä Uganda ca kɛ jiök bi yɛn ti yɛn kui̱da wiakɛ. Bia gaat ciɛ läŋ ti ŋäc yɛn pua̱nykiɛn bia kɛ dua̱c mac. Ɛnɔ bi nɛy kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö te yɛn kui̱da. Ani cikɛ wä ben kɛ ba̱a̱ diaal. Ca kɛ bɛ lɛl di. Ca wä tölikɛ ɛ kɛn ciɛ mani kiɛn ikɛ wä wa rɔ̱diɛn nyuɔ̱th kumɛ i̱ ba kulɛ ŋa̱c i̱ min lät kɛn ɛ di̱t ɛ. Ani jɛn ɛ nak kɛ kɔn nɔmɔ. Tɛkɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɣöö mi la̱rä kɔn kɔn gaat wä nɛmɛ di̱t ca̱th thi̱n kärɔadu. Tɛɛrä naan ɛ nɛɛnɛ kä kɔn rom kɔn kä TikTok ni ci kɔn la ni ɣöö nɛmɛ mi ci kɔn jiɛ. Bɛ la jiɛn bɛ jiɛn kui̱ yiëër mɛ näk ɛn tämɛ bɛ ka ɛn kui̱ yiëër ɛ dɔ̱diɛn ɛn te do̱r bärɔw rɛydɛ. Kɔn do̱r bärɔw cikɛ guɛl thi̱n ni wän rɛy wec in cɔali Bentiu. Guɛl kɛ rɛydɛ ni wän. Mi wee wä jiɛn kui̱ yiëër bɛ wä thi̱n. What is going to happen? Mi wee cu luk kɛɛliw bɛ luk kɛɛliw ɣän bɛ ben kä kɛ Nuɔr wewni bɛ kɛ ben nyɔk mat kɔr cie manikiɛn, what is going to happen? Jɛ ni kä ro̱l Nuɔr. Cie mi dee kɔn nɔŋ ni yɛ tɛɛr kä wee gaŋ ni kɔn kärɔ̱dan. Gaŋ ni kɔn kärɔ̱dan kɛ wee mi ci gat Nuɔr kulɛ nɛn mi kulɔcdɛ lɛ kɛy kɛ raandɛ. Biɛ jiɛl a wee derɛ tho̱ŋ kɛ gak puɔ̱nydɛ. Ja nakä ni juɔ̱r mɔ dɔ̱diɛn ala wee guiyɛ ni mi lac kɛ juɔ̱r ɛ gɔaa ni yɛn. Nɔmɔ mi ci kɔn wee guiy kɔn banɛ rɔ̱ a luäŋ thi̱n. Banɛ rɔ luäŋ thi̱n ɛ ɛn pal kɔn ɛ kuoth ɛ bi kɔn wi̱i̱ ka̱n ŋa̱c wee dee rɔ mi thiek kɛ kɔn gat nyam mi thiek dɔl ni kɔn dhal. Cäŋ ni mi ci kɔn uniform ni yan kɛ lany. I̱ tëëkɛ cieŋ ro̱o̱ nhial mi go̱r kɔn ci kɔn bi cop thi̱n ɛ heaven ni yiey kɔn cikɛ bi cop bikɛ yiey kɛ yiey ci yiey kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ndɛ. Kɔn nɛm te kɔn thi̱n ɛ yiey ci kɔn yiey already. Ala riɛn i̱ gɔaa mi tëëkɛ riɛw mi ci gat Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ŋäcni ɛ ɣöö riɛwdu. Kɛ ɣöö the next round ji̱n. The next round ji̱n. Mëë ya käp Riek Machar ya yiɛn kɛ pay diɔk ɛ thar ŋän tɛ 1 year. Jɛn pay diɔk bä ben. Mëë ya käp Riek Machar tɛ ŋän ŋuɔt ɛ nak kɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri. Leŋ la different. Ŋän mɛ bä thiec ji̱ Kit Gua̱a̱ŋ ala kuäärä ni wut yɔl i̱ Gatwec Duɔl jɛn ɛn rɛy lɔkä ci da̱k. Kɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn cɔl i̱ Kit Gua̱a̱ŋ ni kɛ ŋa̱ni. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn ɛn a kɛ ka̱n ji̱ Kit Gua̱a̱ŋ dee ti rɛy lɔkä ka̱n kɛ päl. A kɛn pa̱a̱t ni ti thil lɔc kɛl ti ram kɛ duun ɛmɛ ŋäcɛ. Ka̱n lar ɛ wee group ɛmɛ kuɛ support ni Kit Gua̱a̱ŋ ɛ wecdɛ ya guer, nothing. Ka̱n lar ɛ wee group ɛmɛ kuɛ support ni Riek Gai Chairman ya guer, nothing. Ka̱n wee nɛ ti kua support ni Majök Gatluak, ɛ wec gɔal Gatluak Thua. A ca cuɔth Pieri. Pieri Gatluak Thua, nyi Thua idan ni ɛn puɔ̱nydɛ Gatluak Thua jɛn ɛ dan ɛ la nä jɛ ɣɔk mɛ dan. Ani ya wä cuath. Ɛ te gat Gatluak Thua ni gui̱c ɛ kan tek ni kɛn diaal. Thilɛ ram mi ku kuäär gua̱n protect. Mi ca lat ni thuɔ̱k kä a gik ɛ ram dee ku lar ɛ ɣöö inɛ kɔ ti ri näk ɛ näk ɛ cieŋ a ɣɔ ɛ banɛ rɔ̱dan ku da̱l na guɛy nɛ ciek kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔ rik la käm nɛ di gööl. Ji̱n ci riɛk wä ka̱m ni dhɔrun. Ram ɛ näk cië muɔɔr i̱ jɛn bi ji̱n i̱ ciëndun ɛ kɔ kɔn diaal kɛn general kɔn diaal kɛ gaat kɔn ti kɔn ɛ nak kɛ gaat kɔn lanɛ rɔ̱dan thuɔ̱k te kɔn tɛk. Banɛ bɛ ruac jɔk ka̱a̱cni ti tɛk ɛ ti kua protect ɛ lo̱ŋ kua protect kä lia̱a̱ ɛ di̱t. Mi ci na li̱w ci na duth ni piny ca ila lat kɛ wän wän näk na. Lan a gik kɛn gari kui̱ kumɛ diaal in ram mi tek raan ɛ kä kumɛ. Ŋu jɛn ŋot ɛ kuɛ raan ɛn ɔmɔ thipot kui̱ ŋɔa. Ni ji̱n diri li̱w kɛ wä kɛn gari ci li̱w cikɛ bi luny raar. Ŋän ɛ yɛn teni ni ɛn puɔ̱ny ni gua̱a̱r wuɔ̱ɔ̱r kuaŋ lɛ cɔl inyɛ bäŋ wur ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ te kui̱ kumɛ. Ci nɛy dee maar kɛ jɛn ɛmɛ ci tuɔɔk ɛ dee jiök i̱ ram gaat kɛ ku puɔ̱t tɛk kɛ lo̱l mi ci nɛy thop kɛ mi bi cam a cä gaat kä bi thop. Banɛ tɛɛr ɛn ko̱r. Seriously. Kɔn nɛmɛ cɛ ɣöör cɛ bäl. Bia thokdun miɛt ikɛ ɣöö gatdun näk na ni ɛn cien tɔ̱ jäl kɛ rɛydun tuɔɔk. Ɛ mi ca yɛn ɛ kuur ɛ ko̱o̱m ila gak ɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ciɛ ɣöör Salva Kiir cɛ thuɔ̱k latdɛ. Cɛ na jiök ŋän kɔm mi cɛ ŋä nyan jɛ ni naŋ jɛ cɛ thiak lia̱a̱ ta̱a̱ kä sick bed. Ɣän cɛn kak ɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kä ku ja̱a̱ŋ ɛ support. Mi lar kɛ jɛ ɣöö Salva Kiir dun ɛ kac ɛ can man ruɔ̱dan ala 64 twice kä ba lar ɣöö regime mɛ yɛ thim lät ɛ kä na. Näk ni sharp to the maximum ci kɔn ɛ go̱r ɛn ɛ muɔɔr cɛ la public business. Ji̱ gɔal Salva Kiir kɛ nɛɛkiɛn kuakä support kɛ kɛ jiɛn. Dee mey wä ji̱n kä kɛn. Dee ŋu lɛl ɛ kɛn ciɛ wä ku ja̱a̱ŋ lɛ lar ɛ wä nöö. Tɛɛr ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny dee te thi̱n i̱ wal tëë la nyier ɛ cieŋ tëë la tɛɛr ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛ kɛ ba ben yua̱t kä kumɛ ba mey bɛ ŋun ɛ kumɛ ba nɛy ti nyier kɛ ba kɛ bɛ woc rɛy muɔ̱ɔ̱n ciɛ jiɛn näk kɔn tämɛ. Mi dee kɔn ku dee go̱l ɛ leŋu. Mi ci kɔn wä guic kɔn kɛ tɛɛr ɣɔ̱ɔ̱k tëë wal tëë a tɛɛr gua̱ndɔɔŋni kɔn ti ci ŋot tëëkä. Bä kɔn wecdan bɛ däk. Kɛ nɛy ti cäŋ ni ɛn kumɛ ka̱n ka̱m raar kä jalath mëëdan. Kɔn nɛy ti ci kumɛ ka̱m raar kä jalath ci kɔn lɛ ni wei. Go̱r kɔn ni ɣöö kɔn wei däk. Bi rɔɔd wä moc raan wä kɛl mi lo̱w i̱ biɛ ben go̱r ɣöö ciɛ muɔɔr i̱ na̱k kɛ general. Nɔmɔ lo̱ŋu. Mi ca wä guɛc kɛ jɛ. Ja̱a̱n ni kä gat wec duel kuäär ki wä ci ɛn jaak jɛn ɛn wec cɛ da̱k. Thilɛ wec lɔkä ɛn muɔɔr. Ba lɔ guäär ɛŋa kä ki̱t gua̱ kɛn gat lɔkä ti tom tom ni ŋa̱c kɛn kɛ cikɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö thilɛ rɛth ɛn pi̱n i̱ ti lat kɔn kɛ ko̱ ci kɔn kɛ gääk. Ɛ ɣöö ca na jak kä wi̱i̱k ram mi ci li̱w ca bi luɔ̱c raar kɛ ci na wi̱i̱. Ci kɔn kɛ päl thil mi ciɛɛr kɔn kɛ kɔn gat lɔkä tam lac ni kɔn yɛn ta̱a̱ tekɛ ni wät. Thilɛ mi ciɛɛr kɛ. Li̱w ɛn dämuɔɔr cäŋ ni ɣöö i̱ my brother ci li̱w ɣöö bi ciɛɛr i̱ duun kɛ mi ca̱rdan bi wi̱i̱ bi dee ba i̱ thiec ciɛ muɔɔr i̱ bi wee ɣa̱a̱n dämaar ɛ gat ruacdä ɛ jɛn gua̱a̱r ɛ jɛn dhɔra kɛ li̱w ci tenɛ. Bi kɔn biɛt ŋäc kɔn ni jɛ ɣöö mi ci cop rɛydan bi dhil li̱w ni kɔn. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Mi la̱rä kɔn, please, lua̱ŋnɛ rɔ̱dan. Lua̱kɛ Lɔw kɛ Lɔw yiëëthkɛ. Kä nɛy da̱rɛ ɣöö mäni kɔn ya rɔ̱diɛn ba rup ti wa puɔl ti dee gaar wä mathin. Puɔl diaal ci japani cikɛ te wi̱i̱diɛn. Naŋ kɛ gaat tin mään mi te kɔn ruac in ta̱mɛ. Naŋ kɛ mani gaŋ. Naŋ kɛ gaat in tiɛni ti ja jal luäŋ. Ba gaat ti kɔn ti lua̱k jal. Ba kɛ naŋ ɛ japani. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ ci riɛkda ci rɔɔdɛ rɛl. Riɛkda yɛ di̱t. Cɛ tekɛ gui̱th kɛ rik ti thi̱n. Ɛ ɣöö cakɔ la wi̱i̱ kɔ la go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r lat ba lat yɛ. Kɛ ɣöö kɔn la go̱o̱r ni ɣöö bakɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn kuɔ wi̱i̱du. Bakɛ jɛ kɔn kuɔ wi̱i̱du yɔ mi cie yol lo̱ bakɛ yɔ tiey ni ko̱r. Ɛnɔnɔ. Wi̱i̱ ɛmɔ thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö piëër cakɛ jɛ woc lia̱a̱ ti nɛy thi̱n i̱ ciaŋ jɛ bɛ näk nɛy all the time. Ci nɛy wi̱i̱ ci nɛy kui̱. But bakɛ bɛ jiɔni yɛ ɛn ɣöö lua̱a̱ nɛy cuc nɛy. Tɛkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ nɛy bia lua̱a̱ nɛy group jɛ mɛn cakɔ jɛ lɛp. Please support us. Kuɛ support ni gaat ti kɔn nɔŋ ci cop gua̱a̱m li̱w ni kɛn kɛ buɔthin. Lakin kɛn gaat ti te dɔɔr naŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ jɛ bɛ li̱w tha̱a̱ŋkiɛn kɛ rɛw ti. Ca displace ti jäl pa gua̱a̱th ti ca ŋäc ti. Palɛ kɛ kɔ. Kɛn gaat tɔ̱ ci cop gua̱a̱th tëëk ɣɔɔ bi gaat bum pua̱nykiɛn kɛ män kath kɛ nyier. Ba gaat ti ba kɛ bɛ go̱o̱r kɛ ɣöö wuni ka ko̱r. Cäŋ ni ɛmɛ wä gɔrɛ community ca ŋäcni kɛ ɣöö community cɛ nuɛɛn jɛ ram kɛ carɛ. Okay. Lakin nɛy ti cia nɛn ti ciek mi cia kɛ nɛn kä köpɛ. Ji̱ köpɛ diaal ca lat ɛ ɣöö kɔn ɛ bakɔ nɛy kɔ bakɔ kɛ luäk. Min tɔɔt te ji̱ bia ciɛɛr yɛn raan gua̱a̱th rɛy kal in ti thi̱n bia tɔ̱ɔ̱c piny yɛn diaal. Okay. Bia tɔ̱ɔ̱c piny yɛn diaal thilɛ riɛk but ci min te tinikiɛn cɛ thuɔ̱k. Okay. Cɛ thil mi lua̱k kɛ gaat ɛ jɛn kua kɔl ɛ go̱r ɛ ɣöö please. Mi te yɛn kɛ lua̱ŋ kuɛ gaat ɛ ti kuɛ kɛ support bikɛ lɛ wä. Kɛ wee kɛ wä tuɔɔc. Gua̱a̱th ɛ mi dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä tekɛ rɛc ciɛ dɔ̱ŋ bikɛ lɛ lɔ wä kui̱ bikɛ lɛ wä kui̱ buny mi dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ wä accommodate nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ kɛm ni ni wän. Kɛ UN bä cäŋ ci wä tämɛ ci i̱ moc kaat. Ɛnɔnɔ duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Ciɛ dɔ̱ŋ dee lɛ wä tekɛ kɛm mi nieu mi dee lɛ wä lɛp. Mi dɔ̱ŋ dee gɛ lɛ wä luɔth thi̱n ɛ UN. Kamɛ ken kɛ ni cop kä kɛn da̱r ja̱a̱k tɔ̱ li̱w kɛ puc ti dädan. Manɛ ti dan as community. Li̱emnɛ jɛ mi bi tuɔɔk. A jɛn na dɔ̱ŋ kualɛ go̱r yɛ wä ta̱mɛ. Kɛn ɣöö go̱o̱nɛ yɛ ɣöö kɛnɛ yɛ tɔ̱ kɛ ci lɛ li̱w kɛ buɔth tetɛ dan kɔn wari. Kuɛnɛ i̱ support kɛ yɔ̱k kɛnɛ i̱ tɔ̱ tɛtɛ kɛ tɔ̱. Kɛnɛ i̱ tɔ̱ kap kɛ jäpɛ rɛy ruɔ̱p tɔ̱. Kɛnɛ i̱ tɔ̱ ci riaw dɔɔr tɔ̱. Kɛn cɔw tɔ̱ ci riaw gua̱th ni cikɛ riaw thi̱n ɔ kɔn ci lɛ diɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk riɛk cɛ tuɔɔk. A kɔn i̱ cuarɛ lɛ ja̱l ɛ määth. Kuɛ ja̱l kɛ speed kuɛ support ni kuɛ kɛ la̱t. Mi tëëkɛ lɔa mi thiëëkɛ ji̱ kua lɔa community käm ni rialu. Mi tëëkɛ lɔa mi thiëëkɛ ji̱ kua ram mi lät volunteer mi ciek mi ta̱a̱ kɛ ŋän ciek ŋän kuɔr community. Yio̱w community ti thɔl kɛ kɛ lɔw community wäkɛ kɛ community. Kɛn ti ri bä nɛy kɛ bɛ thol kä yɛn kɔn yɛn nɛy diaal kɔn la lät kɛ nɛy kɛɛl nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci raan kuɔr lɔw community cɛ dee mal luäŋ jɛ dhɔŋ a cop. A ŋä ram mi tekä ciöm ŋä yɛn ɛ bɛ ŋä ka̱m duun bɛ wä ŋuɔt wɛ cop gua̱a̱ wä nyin lɔk kä thi̱n. Ɛnɔ thil gua̱a̱m ba wä naŋ thi̱n gɔlä kɛ ciötkun diaal cä kɛ li̱th. Run nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci lät kɛ li̱thdä. Ɛnɔ ba lar wä ti ri kɛn kɔn dɔ̱ŋ ci luäŋ kɛ jiäk kä green tɔ la ciö matdɛ kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ la lät yɛn kɛ tin thol yɛn kɛ la community kɛ dɔ̱ŋ ya rɔ̱diɛn yɔt kɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛ tuɔɔk kä community dun bi community bɛ meeting bɛ cɔl bɛ lat wä kɛ wä riɛk mɛ riɛk dan ba kulɛ lua̱n kɔn thi̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ ca yɔt ɣöö ɣän ram mɔ members kä community mɛ bɛ yio̱w ti bɛ kɛ yɔt piny from 18 years to 50. Ɛnɔnɔ bɛ yio̱w tɔ bɛ kɛ yɔt piny. Okay. Yuɔr kɛ kä community. Kä jɛn kulɛ ŋot kɛ kɛ täm la nyuɔth kɛ kɛ gaat ɣöö dee kulɛ ruacni kɛn ɣöö cuɔ i̱ di̱t. Kä guɛy i̱ ca video ni ŋuan ca kɛ share. Niɛŋ kä Nuɔr community dan mi cia wä guiy yɛn ca lɛ share i̱ video ni ko̱rɛ te na thi̱n ko̱rɛ te na thi̱n. Cɛ i̱ cuath in cieŋ kɛ liw cɛ ma thuk diaal cɛ kä tur. Te mɛ riɛk riɛk cɛ la riɛk dan kɔn diaal mɛn kɛn. Dɔ̱ŋ bikɛ put buɔr bä kɛ thil pi̱t ba math kɛ kɛn ma thuk te ya tur. Ɛ liŋ i̱ leni jɛ mi jiɛ leni rɔɔdu thi̱n. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cieŋ wecdiɛn ya ciaŋ wecdiɛn ca understand. Ŋäc kɛn math math kɛ kɛ dhɔriɛn. Ca rɔ̱diɛn bɛ lɛl i̱ tek ɣöö i̱ ba lɔw kulɛ jiɛk kɛ ɣöö thil kɛ yiër i̱ ma thuri cuath kɛ ɛn täm kɔn li̱w ni pua̱nykiɛn. Ɛ lɛl ɛ ŋuan ɛ lɔw ŋäc kɛn thiec la thiec kɛ pi̱i̱kiɛn i̱ wän. Kɛ ɣöö mi tɛk i̱ nyin ku ti tɔɔt i̱ ci jiɛk bi lätdiɛn ŋa̱c. Kɛ ɣöö dak kɛn i̱ wän i̱ pi̱u. Tämɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ bëë ca rɔ̱diɛn lät kä thi̱n nɛɛw. Kɛ ɣöö ni ɛn puɔ̱ny rɛw juɔc kɛ rɛy lɔkä. Kɛ ɣöö gua̱a̱th nan wa puɔl tɛth thi̱n ciɛ jiɛw ni ti kɔn in tɛtkɛ ca tëëdiɛn ŋäc. Ɛnɔ nuɛɛnɛ gɔaa. Ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Ɛ jɛn na nɔŋ dee la̱r yɛ wä panɛ rɛ dhiŋ na lɛlä ŋuɔ̱t ɛ kuɛ continue. Please ŋu nhɔk jɛ wä di̱t gal ɔ kɔn mɔ dee lɛ wä tëk min ci lat ɔ. Dee riɛ luɔ̱k please luɔ̱k. Okay, teni ji̱n kɛ 10, teni ji̱n kɛ 20. Teni ji̱n kɛ 50. Mani jɛ gal ɔ kɔn ɔm ci rɔɔdɛ jiɛ yɛ wä tëk mi go̱o̱rɛ kɛ yɛ yɛn wa̱ri go̱o̱rɛ wä bia gaat tɔ bia kɛ luɔ̱k gaat cuc kɛ. Okay, kɔn kun ɛ pal ni tin kɔn nɔŋ ca rɔɔdiɛn bar guam dee kɛ wä math kɛ pi̱u thin dɔŋ dee kɛ tëk. But mi wa pi̱i̱kiɛn mi wa kɛ wä rɛp bikɛ te kuän mɔ ba cam. Bikɛ cop gua̱a̱ tëk na thin. Bikɛ lɛ wa nɛy ti ba lɔ nyoth run nɛy ti te rɛy kä mi ca luɔt ŋa̱c rɛy ruɔk guam ɔ. Ci kɔn bi ruac thin tam bi di̱t ni pal. Kɛnɛ nɛy tin kɔn lat kɛn latdɛ. Kɛ mi bum puɔ̱nydu ji̱n nyal mi bum puɔ̱nydu bi wä luny jɔk bi ben go̱o̱r. Nɛy ti tɔr ci jiɛ bi kɛ naŋ. Thɔŋ ba nɛy kiɛn lɛ wä jiɛ wini kɛ jiɛ ram mɛ jal wuni ka ko̱r manɛ kɛn kɔn kap kɛ tet kan. Mi dɔ̱ŋ ti gaat da̱ŋ bä däk bä puɔt kɛ rɔ̱diɛn tet adu. Ci ŋäc ɣöö ka tëëk kä ci ŋäc ɣöö ca kɛ nä ci kɛ ŋäc ɣöö ca kɛ naŋ jäp ci ŋäc ɣöö ci rɛw nän kɛ. Ci yi̱th. Ɛ jɛn tëëk na nɔŋ te na thi̱n gua̱a̱mi. Ɛn Kuoth malä yɛ puɔth yɛ nuɔri. Nhɔk nɛy yɛ. Ka lim nɛy ni wä ta̱yɛ kɛl kɛ nɛy. Okay. Kuɛ gaat bo̱r cär kuɛ kɛ support. Community dun in di̱i̱t kuɛ support. Community dun in ŋäc yɛn puɔ̱nydɛ kuɛ support. But kä ŋuɔ̱n ɛ bum lɔcda. Ŋuɔ̱n ɛ bum lɔcda. Kä ca ni juɔ̱rä wec kɛɛliw. Gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal yakɛ juɔ̱rä i̱ dhɔaar a ɛn nuɔ̱ɔ̱r mi guɛc kɛ dɔŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bum mi tëë mi ti̱i̱t mi derɛ wä la̱t ba wee a naŋ kɛ lɔw. Ɛn ni tɛn mi bum mi guɛc kɛ tëë mi ti̱i̱t mi derɛ wä la̱t ba wee a naŋ kɛ lɔw. Ɛ dual ɛ pɛn ɛ maay. Nɛmɛ ya dual yo̱ mathin. Ko̱mi ya liŋ ɛ lɔw ɛ ben ni nɛy diaal wa ji̱th kiɛ lɛp kä lɛp kɛ wäŋkiɛn. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Ji̱n ɣöö mi la̱r yɛ yɛn kuay ti ni thi̱n kä gaat bo̱r cä. Kä yɛn nɛy ti cia nɛmɛ la̱t Kuoth Nhial bɛ yɛ poth. Ni ɣöö bɛ tekɛ nɛy ti ŋo̱o̱r ruac today. Ciɛ raan ɔ Kuoth. Kɛ rɛydun yɛn diaal thil ram mi ci jɔk dee riet däman. Kɛ ji̱ yio̱o̱ni. Ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ ca wecdan ca mess up. Mi kɛn politic mi kɛn ɛ ben involve. Gari ci jɛ bɛ dee involve ɛ bɛ cop kɔ bɛ gaat kɔn a. Kä te yɛn kɔr kɛ regime Kiir. But bɛ te ni kɛ time. Ca kɔn bi cieŋ ala kuany kä ca kɔn bi cieŋ ala burui nɔli. Ɛ ba kɔn wä tuɔm kɛ wal ɛ kɛ wal duari wä kɔn mathni kɔaŋ ɛ kɛ diraŋni. Mɛni cäŋ kɛl banɛ dhil tɛɛr i̱ ɛ ko̱r kɔn gan nuɔrɛ mɛni cäŋ ɛ i̱ guut i̱ ɛn thɔth wä. Mi ciɛ bi guut cikɛ cuuc ba kä dup rɛy wec, ba kä dup rɛy wec, ba rɔ̱diɛn la wak kuɛm kä kɛmni, ba rɔ̱diɛn kuɛm kä kɛmni. Cɛ thuɔ̱k ba bi nyuur tukni tukädɛ duɔ̱ɔ̱r tithɛ. Tithɛ ni gɔaa. Bakɛ loc ni thi̱n in dap puɔ̱nydɛ. Bakɛ kɛ nyɔn ni no̱o̱ŋ wayɛ ha̱mi ni ɛn gua̱th ti nɛy thi̱n ɛ yäŋ ɛ tuut kɛɛl ji̱ kään. Wec mi tëëkɛ tuut kɛɛl mi bum mi ŋa̱ckɛ la dap ɣɔ̱k ti diaal itɔ̱ bikɛ dap gaat. Community work bakɛ jɛ la̱t bakɛ rɔ wil ni rɛy nua̱a̱n ɛm. Ci nɛy gaat kɔ bi guɛl kɛ gaat juri ti ba ɣöö röl ɣɔw car iyɔ. No. Dhil ni ɣöö ni ɛn gat nua̱a̱n bi la jiɛn kä nua̱a̱n ti nua̱a̱n. That's it. Kɛ ɣöö nyieth ɛn ɛmɛ. Ciɛ nɛy bi yɔ̱ŋ min dɔ̱ŋ ciɛ nɛy tɔmɔ tay kɛ ko̱r dɔ̱ŋ bi nɛy wä ben raar ala ti thil luɔt. I̱ ben nɛy bɛ wuɔr kɔar ikun, forget about it. Bia näk kui̱ näk yɛn, but kui̱ ci duɔth ben nyɔk tuk ni tukädɛ. Okay? Lɔcdɛ bumɛ. Kä ŋuɔ̱n nɛy bum nɛy. Mi thil i̱ gaat kä ti cia lɔcdiɛn nyɔp kɔ mi a luɔtdɛ ŋäcɔ nakä ciɛ manikiɛn dual kä tɔk. Cɛ dee la waŋdun ciɛ ma dɔni dee a tiɛth kɛ yɛlɔ. Nuɛri cikɛ dual kä raan. Cikɛ dual kä raan. Thilɛ ram mi dee yɛ kumɛ bɛɛk i̱ palɛ na i̱ cuarɛ na näk i̱ te ŋuut di ram mi ruac inɔnɔ raan kui̱dun. Kɔn nɛy ti kɔn ci mɔ ji̱ kui̱dun la nɛy ni yɛ wee cäŋ yɛ ni yɛ na näk bɛ ŋuɔ̱t ɛ tɛ̈r yɛ. That is our word. South Sudan idun ɛn kɔn diaal. Thilɛ tuay kɛl mi dee yɛn ɛmɛ moc woc thin, no. Bakɔ ŋot te nɛy kɛl kɛ yɛ. Bakɔ ŋot te nɛy kɛl kɛ yɛ. Bia pek inäk yɛn bia näk bi pek itik bi tik. Cɛ bi gɔaa wecdan. Kä rim nɛɛni ti ci li̱w. Rim nɛɛni tin ci li̱w tin tiɛm kɛ ni lia̱a̱diɛn kän Kuoth a lar. Cɛ bi gɔaa South Sudan. Cɛ dee mɛ gɔaa South Sudan. Thilɛ kuäär mi dee mi ruëë mi tetɛ mat känɛ mɛ larɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ nuääri i̱ kɛ thuɔ̱kɛ kä South Sudan. Bɛ jal cɛ rin kɛ Salva Kiir kä bɛ yi̱i̱ cɛ rin kɛ Salva Kiir. Thilɛ mi dee mi luaŋ kɛ lät kä rɔɔdɛ bɛ li̱w jiäk tu. Cuɔl thɔɔni ti kɔn. Tiɛɛt rɛydiɛn. Thilɛ kumɛ mi tɛɛr kɛ kɛn. Go̱o̱r kɛn rɔɔdiɛn mey kä kumɛ ba 91 ni ba kä wä cuɔt kɛn. Cuɔt 91 ni ciaŋ, cuɔt 91. Ɛ ku 91 mi tëëdi. Dee yo̱ kään la wä nɛnɛ ci gua̱a̱r lɛ thuɔ̱k. Ya na näk kɛ ŋa̱t kä door to door nɛy ti ji̱ cien ti la wä näk kɛ yuɔɔt. Ɛŋu la wä yɛ rɔɔdun juɔ̱r jur kɔŋ ɔ ja̱a̱ŋ mi go̱r yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nyieyni yɛn kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee la waŋdun. Te ni yɛn lɛk lɛk ɛ li yɔ̱ŋ kɔŋ mi di̱i̱t. Bia la kuay ŋäc yɛn South Sudan ɛ käy yɛn ka̱cni tɛɛr kɛ ko̱run go̱lä. Ɛn ji̱ Uganda ti diaal ti bi ram loc wi̱i̱diɛn one day. Gua̱a̱ bia lɔ wä thi̱n ɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ i̱ duɔ̱ɔ̱r nɛy da̱ŋ dhieec bia wec i̱ nuɔ̱ɔ̱r ben a la̱t yɛn i̱ gɔaa. Känɛ gɔaa nɛmɛ kuath rɔɔdun kɛ resources South Sudan te yɛn wi̱i̱dɛ for now. Nuɔ̱ɔ̱ri ka kä on the way. Kä yɛn ka̱cni bakɛ kä la kuath ra bakɛ kä cu nä bakɛ kä cu thu nuɔ̱ɔ̱ri a thu. Ni 91 ni dan ni la wi̱i̱ kɛ yɛ tɛkɛ ni ti ci li̱w thi̱n kä kɛn ŋot ŋuɔth kɛ yɛ tɛt ni täm kɛn ca yɛ tɔm tay tu. Kön täm Kuoth dun ni nuɔ̱ɔ̱r mi tɛkɛ mi la̱t kɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri täm bia mec kɛ wä juri kä India, bia mec kɛ wä juri kä China, bia mec kɛ wä juri kui̱ Europe, bia mec kɛ wä juri nikä bia kɛ wä juɔ̱ɔ̱r mec ruɔl diaal kɛ wä ba wä lät kä section kɛɛl kä ruaadɛ. Dual pɛn ni may kä ci ma dɔn. Banɛ jɛ la̱t. Seriously. Banɛ jɛ la̱t. Mi la la̱t nɛ yɛ banɛ jɛ wan. Känɛ ni lɔny. Känɛ ni gɔaa. Kä mi la̱rä yɛ nyin kun dee kɔn tëë ŋäc yɛn kɛ. Thilɛ gua̱a̱m mi thöp yɛn kɛ thi̱n, thilɛ ɣɔw kuɔm ma rial. Ɛn mi ŋäc dueydɛ naŋ ni luaadɔ. Rɔɔdɔ gaŋ ɛ. Mi ti tɛkä. Jɛn nöpä dee nöp yɛ. Kuoth malä yɛ puɔth. Panɛ rɛth iŋuɔt ɛ tëë thi̱n. Wa ɛ gän kɛ date 15 kä pay diɔ̱k. Mi ki̱n ji̱n dhiec kɛ ŋun. Ŋuɔ̱n jiɛn dhiecku. Leth ni kɛ gua̱a̱th na dɔ̱ŋ ca group mi luak kɛ gaat tɔ̱. Ca lɛp thi̱n nɛmɛ rɛy lɔkä kɛɛliw thilɛ gua̱a̱th kɛɛl mëë dan yɛ tuɔɔk kä Laŋken tuɔɔk kä yɛ kɛ du Laŋken. Täämɛ cɛ la rɛy lɔkä kɛɛliw. Naŋɛ ni kä Pieri wee yɔ̱a̱ni kä Walgak wee ni kä Akööbɛ. Da̱w kulu thilɛ gua̱a̱th kɛɛl mi cɔal i̱ tëëkɛ mi gɔaa thi̱n. Okay. Ɛ jɛn gua̱a̱th nɔŋ dee green tɔl a cop derɛ pɛth. Kä yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal in kɔn nɔŋ ciaŋ a cop. Nɛy da̱ŋ wäl kɛl in kɔn ca tetdiɛn mat. Yɛn nɛy da̱ŋ wäl kɛ ŋa̱n kɛl. Nɛy jiɔ thank you. A ŋa̱c jiɛ run dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kɔ̱kiɛn. Dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti kɔ̱kiɛn. Thank you. Yɛn nɛy tɔ̱ kui̱ yɛn ŋa̱c support. I'm very happy for you guys. Kua ŋa̱c support kä ba yɛn support. Kɛ mi la lat i̱ duɔ̱ɔ̱r bia cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ŋäc ciɛ wee cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ bä. Kɛ mi ci raan wee la raan duɔ̱ɔ̱r kä yɛ cä nin bä. La lat i̱ kui̱dä. Ɛŋä ram kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛ ŋä bä kä community wä. Moc jɛ ro̱o̱l ëëdan. Ɛ la guɛy kɛ min wäk. Jɛn ɣöö ro̱o̱l mɛ tam ci lɛn ɣöö ɛ gɔaa ni ŋän ɛ gɔaa ni ŋän ɛ gɔaa ni ŋän ɛ ba yɛ kuɔth yɛn ram mi ken yɛn thukun gua̱a̱l. Bi wä tekɛ ji̱ tɛɛr kui̱ni mi ciɛ rom i̱ ku ŋu leti duɔ̱ɔ̱r ɔ kä ka̱n a lat. Nyier in pɛn ma nyier kɛ ji̱ kɛ mi thil gua̱m naŋ yi thi̱n. Ro̱l ɛmɛ mi thil ji̱ lat ba i̱ rɔm thɛn ilip. Wäl pɛɛr bɛ i̱ rɔm kɛ no̱o̱ŋ na kɛ reason. Kɛ yio̱w la thol nɛy kɛ dämɛ thul nɛy ni kɛ rɔ ci nɛy cieŋ ɔ kɔ. Jɛn ɣöö puɔl pua̱ny di̱tdɛ. Lät nɛy ni kɛ gaat ti cär kɛ gaat kɔ bi puɔl pua̱ny mɔ. Bɛ cop kä yɛn nɛy diaal ci la nin kɛ rik nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi a tɛtɔ nuɔ̱ɔ̱rä ya na cuɛl kɛ thol yio̱o̱ni ala ruac yɛn i̱ jiäk nɔ nuɔ̱ɔ̱rä ya na cuɛl kɛ thol yio̱o̱ni wuɔ̱ɔ̱r yio̱o̱. Ci lo̱ŋ ni lat luäŋä ni ruac kä community. Luäŋä ni ruac kä community. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nakɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti jiɛ ti nɛ mɛn ɛ hɛŋ ni giri kän yɛ mɛ yuɔr pɛ yi wä duc kä ɛ bɛn bi duel wä jiɛ wɛ day. Thil mi bi wä jiɛ thi̱n go̱o̱r thil mi ci lat kɛ na kɛl mi dan wä muɔ̱n wani. Lär a mi rɔɔdɛ kä kɛ nɛy diaal lar ɛ ti läti. Min bä la lar ɛ kɔn nɛy ti la ruac. Cɔal i̱ Martha Macɔt. Am rɔɔdɛ kɛ ɛn mi naan dɔ̱ŋ läti ni yɛ kärɔɔdu. Ŋäcni ni gɔaa wee jiɛn dhiec ku ti ci man ɛ tɔ̱. Martha Macɔt yuar ji̱ kä kuay li kui̱ kɛ ci ŋäc jɛ kä request guam mi kɛ di nɔŋ. Yeah, malɛ. Clinton. Malɛ mi walɔ. Malɛ mi dit. Good morning. Yeah, good morning. A lɛ nyamar mɛ ci kɛ tuay lɔc ti ji̱ kä ta̱a̱ ni nin gua̱n tɔ̱na. Kä ti wi̱i̱ ŋu? Ta̱a̱ kä Canada la kuay puɔl wä ni wal ni wä ka̱n kun mɛ ruac. Oh, kä ci gɔaa. Kä ti Canada ni kun ni wä ruɔn mɛ cä lɛ bɛ la busy lɔŋ ka̱n kä te kä lɔŋ Canada. Oh. Ba danɛ la lɛl in pan mɛ la lɛl la bi raar kä la tuar la dodony la kua kɔ nyin puɔl. Ɛ jɛn däm yɛ dony bäl ji̱ ku tɛn ɛ wä bi na kɛn rɔ thin. Ni ɛ ŋan däm thil ti bä raar wi̱i̱dɛ dee la wak kɛ tuar. Tɛkɛ nɛy ti luɔt kɛ rɔ kɛ wä. Dee tuar kaŋ ji̱ jɛ dee la kual bä lɛ wä kɛt kɛ jɔw bi jiɛ jɛn jɔw dee kuan jɛ liŋ jɛ. Bä lɛ dee wee dee duun cuɔl nyaga dee la kual dee la wä ri̱t kɛ wee dee cɛ wä. Cɛ wi̱n ɛ wä gäi kɛ run bä lɛ lɛ kä cä la panan la rɛw ni ŋän kɛ bul kɛn wä la kɛt ni tuar ina. Tämɛ. Ɛ gul wä panan mi di gɔaa ikɔ la dɔny ma ba dɔŋ ji̱ kɛ culture. Nɔmɔ ɛ cɛ panan la wä panan män bi rɔ rulɔ moc kɛ jiöth bi ŋuani lɛ kɔnɛ. Nɛy ti kɔn tɛm lo̱k kɛ bikɛ lɛ marɛ. Ɛ jɛn panan kɔn mɔ. Ciɛ ŋän tämɛ mi ŋa̱c ɛ dɔa tɛm dee na kɛt this time. Wä tɛ ti ŋuani yɛ kɔ pay lɔ lɔŋ ɛn tɛ wä cä la wiɛ that wä dee kiɛ nɛ kɛ wiɛ wiɛ. Anyway. Yeah, true. So, yeah. Tɛ di mal puɔ̱nydu. Ɛn a thin mal ya. Ma ji̱ ma lɛ nyamar kɔ ci na lɛ ben ji̱ kɛ ma ca kɛlɛ la wä bi pan a pal na lɔcdiɛn piny. Thilɛ ŋu ala ɣöö duŋ dhɔaran ɛmɛ ciɛ mi ba lat ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱n nyam kɛl mi ci lät ɛlɔ̱ŋ kä tin kɔn tin ɛ lat kɛ rɔ la nɛ ya̱a̱c nɛn kɔn ciɛ muɔɔri kɛ gua̱a̱ ti thi̱n ɛ weli weli. Ti nɛn thi̱n ɛ wec go̱o̱r lät yɛ kä ɛlɔ̱ŋ ɛ Green Town. Nɛn kɔn ciɛ muɔɔri la ɣöö lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱. Ci nɛy pa̱a̱r ji̱ kɛ yaŋ dɔw kɛnɛ nyiri kɔn diaal tin kɔ̱kiɛn. Dee kɔ jiö ni ji̱ ba̱t kɔn ci muɔr kä nyi muɔr ni jiö ɛ lan mi gɔaa go̱ la jɔɔji. Jɔɔji ɛn thok dui̱ lan duŋ ji̱n wut ɛn ta̱mɛ cɛ yi wa ci dee ŋuɔt. Jɛn in tɛth lɔcdä jɛn di lar jɛ bä ɣöö ci naar rɔ lɛ ben jɛ gua̱a̱m te naar i̱ cu jɛ. Mi ci lɔc naath cɛ tɛth. Ɛn jɛn in an dɔ̱ŋ thilɛ ŋu bä la te gua̱a̱th in ko dee na rut. An in läni wec guurä kä bɛ thuɔ̱ɔ̱pä. Bɛ thuɔ̱ɔ̱nɛ mɛ yɛrɛ mi kulɛ lat. Duackɛ ni kɔn dual yɛrɛ mi la lat kɛ ka̱ŋ jɛ jɛy ɛ jɛn. Kɔn nɛ kɔn ti ca kɔn lo̱k cäŋ mi nɛn ku kuny kuɛ ben a ruac a bä la ɣöö ca kɔn lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɛn duur South Sudan tɔ kɛn diaal. Ci kɔn lo̱k. Duni ɣöö Kuoth Nhial kɛn kɔn lo̱k. A pa̱a̱r jɛ la guäl kɛn ɣöö bä raan ciökdɛ ben promote. Go̱o̱r ni yio̱w pa̱ny na. Ni ba yio̱w bä go̱o̱r kä Facebook. Ba bä lar ɣöö dee kui̱ mi ta̱a̱ thi̱n yɔ mi wi̱i̱ ruac kɛ ciɛ muɔr bi wä jiɔn kɛ wala iŋän kua go̱o̱r kɔn yio̱w tin tämɛ no̱o̱ŋ kɛ kɛn iti kua ŋä pol ɣöö go̱o̱r jiök kɛ nhɔakɛ kɛ. Ɛ kɛn yio̱w ti kɔn bä kulɛ bä lɛn community dan cuarɛ diɛɛr kɛ ŋä latdɛ kui̱dun wi̱ni mi. Nɔmɔ jɛ ruac juri kä kɔn nuɔri ci kɔn la ŋäc kɛ ɣöö nuɔr mi ci dul tök bɛ wee ci riɛk i̱ cɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ɛ kun ɛ la da̱a̱ li̱w kɔn gaat nyiëëtkiɛn ja̱a̱k. Ɛ jɛn la mäc kä lɛ kä kɔn nɔmɔ kɛ ɣöö kɔn ci min nɛ kɔn ci kɔn ɛ ŋäc. Ŋän cä kɛ nhiamdiɛn nuɔri ni kɛ 2013 Green Town la ci ɣöö mɛ lɛpɛ yɛn ni kɛ 2014 kɛ pay dhiec. Ta̱a̱ kɛ good 11 years. Ta̱a̱ kɛ good 11 years, ta̱a̱ kɛ good 12 years kä jɛn ciow mɛ cɔal Green Town la ciow mɛ tɔ̱ kɔn ruac tɔ̱. Lakin nuɔri cä wi̱diɛn cä ŋa̱c gɔaa kɛ ɣöö mëëdan ala nak kɛ nɛ iti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ti a pɛl. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ näk ji̱ kä dɔl tɔ̱. Ca mɛ duundu kä nyɔw jɛ go̱o̱r. Ca mɛ duundu kä nyɔw jɛ go̱o̱r. Ci kɛn wäŋ kɛ lɛp thi̱n a banɛn. Ɛn täämɛ jiɔk kɛ wiakɛ cä ri kɛ duun jak kɔn rɔl. Ɛ jiök jak kɔn car wä näk muɔɔr cä manä kä cɛ tɛ̈ɛ̈n man. Cu jak kɔn car wiɛ jiɛn cuɛ man cuɛ wunä. And then cu jak kɔn rɔl lɔ jiök ŋäni cä tɛ̈ɛ̈n maar mänä. Thilɛ maar mi cä nä jɛn ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ tä. Ni kɛ 2013 dee guic ɛ wä nɛmɛ mi yial kɔn kɔn dɔɔr cɛ dee tekɛ nɛy ti loc rɛy. I̱ tɛkɛ mi wäk kä cɛ dee te nɛy ti ba lɛ wä jiök cuarɛ rɔɔdun bat la wä kum wä pɔt tɛm inɔ. Na cikɛ dee ni kä nathɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ la ɣöö ŋot ɛ run waŋ kä kɔn kä lɛl inä pa̱r ɛ dhiŋ. Ɣän cɔal kɛ ɣä Martha Nyarɛ Martha dɛ ɣän nya Gawär kä Yot Town. Nyin wut ɛ diaal ila lätdi kɔn diaal makɔ ji̱ kɔn ciɛ muɔɔri. Ɛ ji̱n ram mi lätdi gɔaa. Mi nɛmɛ ci tuɔɔk kä kɔn nuäär kä ŋuan la bi raar. La bi bɛ lat. I cannot find a pen. Ɛn jɛn. Ɛn tämɛ bä gaat tuɔɔk cɛ ba kä kɔn kä Western world. Naŋ kɛ gaat duel gɔ̱r. Dɔ̱ŋ banɛ ruac kɛ pi̱ri̱ ta̱a̱. La wee riɛk mɛ ci tuɔɔk dhɔran ɛ riɛkdan kɔn diaal. La wee ɣän cä yio̱w ti jɛ nan diɛ cä kɛ yuɔr piny. La wee nan dɔ̱ŋ bi naŋ ni kä kuay lɔ kui̱. Bi ko ci kɔn ɛ pɛrɛ ni na wän kä Facebook. Yeah, lakin mi ti kä kɛnɛ de tɛk lɔw ru tɛk kä kɛnɛ. Kɔn ɛ tɛl kɔn ɛ Nyibol, kɔn ɛ Nyibol. Nyibol is the one of my friend kä Nyiri. Ala wä Nyibol, Nyibol diɛ. Jɛ ram la nɛy tɛk kä wan tɛk. Nyibol diɛ ku nɛ diɛ nɛ wi̱i̱ da̱a̱ wä ni. Ciɛ la ram kɛ la lɔ kä diɛ. Ŋa la lɛ ni volunteer kä online ciɛ ŋa̱c kɔn diaal ni wan ciɛ ŋan kuɔr community. Lakin kuɔr community na ni dɔŋ tɛk kä Canada. Rɔ bia kuɔr kɔn nɛnɛ bɛ direct kɛ gua̱a̱th na dɔŋ bia nyin Canada bia kä lapin kɔ. Muc ji̱ ram tekɛ Canada ci ŋɔani bi lɔ wä ja bi yo̱ go̱r kuäär na dɔŋ te wanɔ bɛ duɔ̱ɔ̱p na dɔŋ bi wä cop kɛ ti ciek ɛ te rɔ bɛ wä ŋa̱c. Ko riɛw mɛ riɛw dan kɔn diaal ku ciek mɛ lat jɛ ŋani thank you. Ko ci yo̱w ti jɛ nan dhiec tɔ cikɛ bɛ lar but bɛ yi gɔr kɛ li̱i̱dä. Kuɔr kä Canada ciɛ ŋa kä kɔn wanɔ mɛ dan la wa cor a dhɛl. A cor a dhɛl cɛ na la yɔt ɛ kä bä. Ala wä ŋa kä kɔn ko kɛn cɛ mi kul lat kɛn kɔn ɛn tämɛ. Kɔn nuɔri riɛk cɛ na jek la naath ɛ bit. Ci na lɛl. Ci na ri lat la bit na. Kä mi wä na ku la bit ba na ku la ŋa̱c ŋa. Cuni ni. Ko riɛk mi cɛ ji̱ tuɔɔc mɔ da te wi̱c cuŋ mɔ ji̱n Green Town dee ram kɛn wi̱c te cuŋ mɔ ram kɛn mɔ kuɔr kä lɔw. Kä kɔ kä Canada. Derɛ na la yɔt ɛ kä. Derɛ na jiök bia. Kä mi bi na te ram bi ram na nyin kɛ ba ku la ŋa̱c di. Look at Nyabol. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔ̱kiɛn kä outside kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ji̱n bi dee wä jiɛn kä kɛ raar rɔɔdɛ lar. Gɔaa. Ɛ jɛn ɛ jɛn ni Martha Macɔt cä jɛ guamɔ. Ɛ Martha, Martha Mathɔt, Martha Mathɔt. Oh, Martha Mathɔt. Ɛ jɛn dhɔran ni pay nɛn pay na nyuɔth thin ɛ ran Pan Kɔr. Jɛn Pan Kɔr nɛn ya tiɛ cäŋ cär kɛ rɛy dhɔran kɔn yɛn ci ma dɔn a lɔw ba. Ciɛ tiɛ tɔɔdan ɛmɛ ci kɔn jɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ tɛkɛ dhol ka wä dhol ka rum ji̱ jiök rin tɔɔna. Nyama dam la cɛrɛ mɔ kumɛn cɔn ni dul ɔ kɔn lɔŋ la wä kɔn nak kɔn kɛ la ca kulɛ jiök go̱rɛ ciɛ kui̱dä kɛ tiaikɛ kɛ tiaikɛ jɛ tiaikɛ rom Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ tɛnɛ tɛ duɔth ɛ lat kɛ ŋun dɛ ŋɔ tet kɛl cɛ rɔɔdɛ. Bɛ tet ŋa̱t tet kuɔth. Go̱r kɛ ni wä bi na yɔ̱ŋ kɔn in lät kɛnɛ wa dɔ̱ŋ banɛ cu yɔ̱ŋ banɛ jal jiwdä. Jɛ lät kɛnɛ mɔ kä thɛ ram bi yɔ̱ŋ. Thɛ ram bi yɔ̱ŋ banɛ jal ni kɛ kɛ. Gɔaa. Ɛn dämi ji̱n bi gaat bi kɛ naŋ kä nɛy buɔ̱n sa wäl kɛl kɛ wäär wee wäärä kä nɛy kuɛ la run waŋ kä yɛn ji̱ kä nɛy. Ɛn dämi bi kɛ naŋ duel kɔrä ɛn thank you. Ɛ nyu bol ɛmɔ biɛ wä go̱o̱r kä yɛn wi̱i̱ kɛɛl bɛ yɛ wä nyuɔ̱th kuäär la kuäär kä nɛy ŋän ta̱a̱ kä Australia. Okay. Gɔaa bä ku diɛl kɛ jɛn nyi bol biɛ nyi bol ku wä diɛl kɛ ji̱. Gɔaa ku diɛl kɛ nyi bol bi nyi bol wä diɛl kɛ ji̱. Jɛn lat nan bi kɔn ku lɛli. Ɛ jɛn na tuɔɔŋ ɛn thank you ci lɔcdä tɛth kɛ support. Gɔaa lɔ̱ŋ yaŋ gɔaa. Puɔth ɛ naŋ ni gaa naŋ ni kɛ duel gɔrä. Ni ba gäny ciök kɔ ba tɔɔc ba dee jɛn wä bä buth thin in tɛmɛ. Kɔ mi tɛth bä te thin. Idu nuɔr. Ni wä bɛ wä rɛ̈t piny ala duŋ cɛ rɛ mä cä gaa naŋ dee kä cä lɛ dee luny kä ji̱ ba bä jiɛn bɛ wä rɛ̈t piny ca bä wä luny ca. Ai mɛn ŋän bä ca wä bä tɔɔc kä ɛ wi̱c dee kɔ run bä wä gaat kɔ duel gɔrä kɔ tɛ sa wäl kɛl kä nɛy kɔ wäär. Gɔaa kuŋä moc pɛrɛ rɔ kuɛth thɔŋ mi ba la wä ji̱ ko ci kɔn pɛrɛ ni na ŋuan. Okay, kala gɔaa ba iwä jakä pɛrɛ rɔ kuɛth, thank you. Gɔaa. Mom, Pep got long. Oh no, I forgot. Okay, cɛ gɔaa lɔŋ nyi manda ni Martha Mathɔt tɛ luay mi dit ci lɔcdä tɛth. Kä yɛn ji̱ kanɛ dɛ gua̱a̱th na dɔ̱ŋ wä luɔkdun thi̱n bia Martha Mathɔt bia yo̱ jiäk. Kä green tɔn guamɛ wee cɛ yio̱k kä ti jɛ nan thi wecdun cɛ kɛ lar kɔ. Ɛn wec na dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. Ɛn nɔnɔ ŋäc kɔn ɛ wä lät kɔn thi̱n. Bia nyimandan bia cu approach bɛ wä diɛl kɛ yɛ guami. Anɔnɔ ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk mi ji̱ ram mi yuɔr kä under green tɔn. And then bä cu di bä marɛ guamɛ ba lar wä yio̱ku cikɛ dɛɛ rɛ kä kuäär community in tekä Canada. Kɔ mi ji̱ ram tekä Australia guamɛ yio̱ku ti kä mi ŋä bä kam community tekä Australia guamɛ kɔ bɛ kɛ yio̱ku jal community. Jɛn ta̱a̱ na dɔ̱ŋ ba lɛl nɔmɔ kä jɛn ta̱a̱ la lɛl kä kɛn nyin kɔn diaal la lat cɛ mɛ ca lɛl ca ŋɛ kä Laŋken. Cikɛ ben ɛ yio̱w ti ki̱th wi̱i̱ ku da̱ŋ ŋuan and then cɛ kɛ ka̱m kua̱r community tin ka̱p kɛ Nyirol community. The same thing mɛn yɛ lat mɛ lat ɛ ba wä nyɔk wä report kä nɛy tin kɔn ka̱p community kɔ ŋän ciɛ ŋän kua̱r community la ɣä luäk kä community. Kɔ bä kɛ bä rɛth kɔ ŋa̱c kɛ ŋa̱ naath ba ŋä ŋal jiäk kɛ thiak. And then bä kɛ bä mat ti kɔn ya dol kä community bikɛ wä cop gua̱a̱ lat kɛ lat thin nɔmɔ jɛn lat na nɔŋ lat kä jɛn my role nɔmɔ. Ciɛ ɣän kua̱r community. Okay, cɛ ila ba bɛ lat kɛ wä tɛk kɔm go̱o̱r. I don't need any share. Cɛ go̱o̱r bä la share lady go̱o̱r di lat nɛ mɛ la wä bä la volunteer. Bä bɛ nhial bä yɛ ben jiö please. Kuanɛ dhɔran kuanɛ jɛ support kuanɛ ga̱a̱dɛ tɔ cu tɔ kuanɛ kɛ support kɛ wä riɛk mɛ mi ti thin. Dir yɛ ŋa̱th ɛ wä dir te rɛydɛ. But mi ji̱ Kuoth in no̱o̱ŋ ran no̱o̱ŋ ji̱ kɛ reason kä bi bä lät rɛy riɛk mi nɛɛni te rɔ. Ɛ jɛn na nɔŋ latdä. Ɛnɔnɔ ŋära mi la go̱o̱n wä ba ŋal jɛ kɛ thiak. Ciɛ ɣän kuäär community. Ɛ gɔaa wä ca ŋuani bi ma̱a̱du. Yɛ ci rɔɔdu bi wä moc kɛ position mi kin ni cop wi̱i̱dɛ. Mi why jiɛ wä bä la kuäär community tomorrow, bä la kuäär community, why not? Bä yu ben nhial bä yi jiök green tɔ la cioŋ ŋäc yɛn ithin i̱ wän itäm ya ma wä tɛk kɛ kɔm Nuɔ̱ɔ̱r community ciɛ tɛk kɛ kɔm thɛk cɔn mi cɔal inɛn mu ŋän kuäärɛ. Mi cia ŋä nɛn bia kuäär bia involve thin too. Okay? Bia yu ŋa̱c ɛ ɣöö ɣän kuäärɛ wanɔ kä bia yu ŋa̱c ɛ ɣöö green tɔ la cioŋ la ruac ithin ŋän ini niɛn thin. You know, bäkɛ yo mat ala rɛw ti cä ŋa̱c ɣöö luaŋ. This time I'm volunteer kä community. Ŋa̱c kɔn kua̱r ɣöö volunteer kɛ mɛn wɛ ɛn mi yi tuɔɔk kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Dee la rɔ la dee kä Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan kɛɛliw. Kuoth malä yɛ puɔth ɛ yɛn ɛ dial a bur yɛn a green tɔ la icio. Thank you very much. Lɔcdä tɛth kɛ support ni kun yɛn ɛ dial yi support ni kun cop mɛn yɛn ɛ dial kɔn dɔŋ ŋot dee yɛn jäl. Please luaŋ na rɔɔdan, luaŋ ni a yot, luaŋ na lɔw Nuer community. Ɛn ɛ gua̱a̱c ci Riɛk gaat Nuɔrä tuɔɔk thi̱n a la lua̱ŋ ni thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn a nɔŋ dee green tɔ la ciö derɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kä yɛ lɔw lɔcdun a bum Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ŋäc kɔn ɛ wä te kɔn ko̱r kɛ jɛpɛ mi naŋ ni gaat lo̱o̱ ɣɔk. Ɛn nɔ naŋ ni gaat kä lo̱o̱ gaat tiɛn ti te bam ni ma näkɛ. Lakin Kuoth Nhial bɛ kɔn luäk kɛ kɛn ti diaal tɔ. Bi gua̱a̱th bɛ lɛ ni ben. Ci Baibol ila rɔ te gua̱a̱th kɛ ti diaal bo̱r cäär. Lɔw Nuɔɔr ŋäc kɔn ɛ wä thil mi riaw kɔn kä thil mi thuk kɔn. Mun naan bi kɔn ti thin forever. Gaat kɔn ya jiɛ wä bikɛ lät kɛ rim kɔn bi Kuoth wec lɔkä bɛ kɛ guic. Ciek in di̱i̱t naan dɔ̱ŋ ci ruac ɛ jɛn lam mi la thop kɛ aman daba. Ciɛ gua̱n daba mi di̱i̱t mi ci thiek kɛ Kuoth Nhial. Bɛ lam bɛ thop bakä. Kɛ nɛy tin diaal ca rɔ̱diɛn yath piny kɛ näk gaan lɔkä. Ni kä nɛy ti kɔn nak kɛ gaat lɔkä kɛ lepkiɛn. Ɛmɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ nak kɛ gaat lɔkä kɛ confusion. Bi Kuoth malä bɛ kɛ guic. Bi Kuoth wec lɔkä bɛ jal kɔriɛn. Wec mɔ dap kɛ ni kɔn thin. Wec mi ana dap thin kuth diaal ba kɛ cua rɛydɛ. Guic Kuoth kɔn lɛɛr. Gaat kɔn li̱w wuɔthni yiëri. Gaat kɔn li̱w duɔmni. Bi cɔwkiɛn bikɛ la ma rɛy dhuaar. Kä ba nɛy tin kɔn tin nak kɛ kɛ ba kuaykiɛn guɛy lɛɛr mɛn cäŋ kɛl. Kä ba nɛy tin kɔn kukɛ protect ɣöö dee kɛ tëk. Ba kɛ ka̱m buɔ̱m wec mɛn cäŋ kɛl. Mi luäŋi kɛ läni, mi luäŋi ni da̱k bi dhil da̱k kɛ kɛ nɛy tɔ kɛl. Mi luäŋi ni näth nath bi dhil li̱w kɛ kɛ nɛy tɔ kɛl. Mi luäŋi ni ɣöö ji̱n bi naath support bikɛ luäk kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bikɛ tëk bi dhil tëk kɛ kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ tëk kɛl. Kuoth la kämi ji̱ mi naan in lätdi, min lätdi kɛ ca̱ru kɛɛliw kɛ lɔcdu kɛɛliw nɛɛni jɛ. Ɛ jɛn mi wur kɔr in a tëk mi wur kɔr. Nɛy ti ca jiɛ wä ba gal lɔkä ba kɛ na. Ba na ba̱ny can mɛ ti na thi̱n ba wec ba däk. Kuoth ɛ ca wec mɔ jathin. Buɔ̱mɛ buɔ̱r car jiɛ a yɔt buɔ̱mɛ. Ɛ jɛn wä mi lar kɔn ca kaŋ. Ɛ tɛkɛ gal wa mi company no̱o̱ŋ bi na bɛ kap kɛ yio̱w. Kua na kulɛ wä duɔrɛ i̱ duël mi pa̱ny. Kua na lɛ wä näk ɛ näk mi jiɛ mi thuɔr kɛ na. Ɛn tëë mi na nɛ tɔ. Ɛ tɛr mi bi thuɔ pɔn kɛ tɛɛt. Kɛ regime Kiir kɛ ji̱ Uganda tɛr mɔ bɛ thuɔ. Wut mi cuali Salva Kiir. Mi näk ni John Garang kɛ ɣöö ciɛ ɣöö kɛ kɛn ɛ ti cuali ja̱. Kuäär Uganda nɔmɔ ci jiɛn wi̱i̱ kɔam, ci rɔɔdɛ kac wi̱i̱ kɔam kɛ ti̱t ya luɔ̱nikiɛn ŋa̱c. Go̱rɛ wä bɛ Riɛk Macar nyɔk mat ala ki̱i̱pɛ ni nɛy ti stupid ti ba wec diɛl wä dä. Cɛ go̱r kɛ ram mi bum mi dee jiö nɔmɔ lɛl wä nɛɛnɛ jɛ is not going to work. Nyuuri kä county du. Kɔn bä te kɔn kä nɛy ba ɣöö dee kɔn yieth any time. Ɛŋu mi kuëë buɔl kɛ yɛ? Wecdä mi ciën ɛ luɔ̱ŋ kam mi jɛ raar kä jɛ lath kɛ buɔ̱mdä mëëdan. Cɛ ram mi ciek kɛ nɔmɔ cɛ yɛ go̱r. Go̱r ni ram mi cɛ ri kɛ Salva Kiir mi bɛ jiö wä cam wä ray wä cam wä ray mɛni. Cɛ lay ni cok ni da̱a̱r kui̱ ni ŋuan lɛl. Kui̱ ni mi lɛl. Jɛ ram mi go̱r wut cɔal i̱ Museveni jɛ. Jɛ cok kä Juba ni kɛn gatdɛ. Wa plan latdɛ ba Riek Machar i̱ ba nä. Tiɛtdɛ rɛydiɛn. Ji̱ Uganda ti ri ci rɔɔdiɛn kɔn ɛ kɛ wut cɔal i̱ Salva Kiir. Cäŋ bɛ da̱a̱k mariɛn ɔ. Family business cäŋ bɛ da̱a̱k piny ɔ. Kua bia te mal in dial Kuoth mal a yi puɔth. Bye bye for now.